Une mère entend un bruit étrange sur le babyphone et fait ensuite une découverte effrayante. Les babyphones aident les parents à garder un œil sur leur bébé pendant qu'ils sont occupés à faire autre chose. Ils offrent aux parents du confort et contribuent à la sécurité des bébés. Mais que se passe-t-il si vous entendez une voix étrange sur le babyphone ou que vous vous rendez compte qu'un étranger est dans la chambre de votre bébé? Voici l'histoire de Benita et Roy Rogers et de la découverte effrayante qu'ils ont faite grâce à leur babyphone. Leila Livingstone. Voici Leila Livingstone, une jeune mère originaire de Caroline du Nord, aux États-Unis. Elle a partagé son histoire sur Facebook et les réactions ont rapidement afflué. « C'est la chose la plus effrayante que j'ai jamais vécue », écrit Leila. « Je me préparais à sortir avec mon mari et je devais choisir une tenue. Leila avait laissé ses enfants regarder la télé pendant qu'elle s'habillait. Elle a pris le babyphone avec elle afin de pouvoir garder une oreille sur eux. Ses enfants étaient assis tranquillement sur le canapé et chaque fois que Leila vérifiait le babyphone, ils étaient assis exactement au même endroit, devant la télévision. Elle avait finalement choisi sa tenue et elle commençait à s'habiller. Après avoir terminé, elle a à nouveau regardé le babyphone. Cette fois, elle a vu un adulte assis sur le canapé. La personne regardait les enfants, tandis que les enfants continuaient à regarder leurs films, comme si de rien n'était. L'étranger était en fait une femme. Leila était sûre d'avoir verrouillé toutes les portes. Comment cette personne était-elle entrée? Et pourquoi ses enfants n'avaient-ils pas peur? Son cœur battait de plus en plus vite. Sans réfléchir, elle s'est précipitée vers ses enfants, mais une fois descendue, la femme avait disparu. Et ses enfants regardaient toujours la télévision. Leila aurait-elle vu un fantôme? Des histoires comme celle-là leur arrivent tout le temps. Elle a rapidement couru à l'étage pour voir si le fantôme était toujours visible sur le babyphone. Mais le fantôme avait disparu. En panique, elle a appelé sa mère pour lui expliquer toute l'histoire. C'est alors qu'elle a découvert qu'elle-même était le fantôme. Le babyphone avait soudainement diffusé un clip enregistré au lieu de la vue en direct. La théorie des fantômes n'était pas si farfelue pour Leila. La famille était déjà habituée aux nombreuses choses étranges qui se passaient chez eux. Il arrive que Leila aille à la cuisine et qu'elle voit tous les placards et les tiroirs ouverts. Lorsqu'elle les ferme et qu'elle revient quelques secondes plus tard, ils sont à nouveau tous ouverts. De plus, le distributeur d'eau du réfrigérateur se met souvent à fonctionner tout seul. Et il est déjà arrivé que des jouets qui se trouvaient en bas se retrouvent soudainement en haut. Cela s'était passé au moment où les enfants dormaient, donc elle était sûre que ce n'était pas eux. Même si Leila admet qu'elle trouve le moment du fantôme un peu embarrassant, elle peut toujours en rire de bon cœur avec les milliers de personnes qui ont pu voir son histoire sur Facebook. Quand j'ai réalisé que c'était moi, j'ai éclaté de rire, dit-elle. Ma mère et moi avons tellement ri que nous avons pleuré. La minute précédente, elle pouvait percevoir la peur dans ma voix, et la minute suivante, j'avais tellement ri que je pouvais à peine parler. Mais comment se fait-il que Leila ne se soit pas reconnue sur les images? L'explication est assez simple. Elle était pressée et paniquée parce qu'elle pensait qu'il y avait un intrus. De plus, la femme sur les images avait les cheveux plus foncés et son haut semblait également beaucoup plus clair que le haut que Leila portait. En tout cas, l'histoire a fait rire les gens à travers le monde. Benita et Roy Rogers. Avez-vous déjà découvert quelque chose de tellement effrayant que vous êtes resté immobile pendant quelques secondes avant de réagir? C'est exactement ce qui est arrivé à Benita Rogers lorsqu'elle a entendu un étrange gémissement à travers son babyphone. Elle a couru vers la chambre de son bébé pour comprendre la source du bruit. Lorsqu'elle y est entrée, elle a découvert ce qui se passait et elle a été choquée par ce qu'elle a vu. L'histoire commence le jour où Benita a épousé Roy Rogers. Lors de leur première danse, elle lui a chuchoté à l'oreille qu'elle était prête à fonder une famille avec lui. Cependant, ça n'a pas été si facile pour le couple. Benita a fait 3 fausses couches et leurs espoirs de fonder une famille s'éloignaient de plus en plus. Le couple était dévasté par le chagrin et ils pensaient que leur rêve
ne se réaliserait jamais. Juste au moment où elle avait perdu tout espoir, l'inattendu s'est produit et Midnight est entré dans leur vie. Midnight était un mignon petit chaton perdu. Dès que le couple en deuil a vu le petit animal noir, leur instinct parental a pris le dessus. Ils ont vu que le chat avait besoin d'aide et ils ont décidé de l'adopter. Quand le couple a trouvé Midnight, il était très jeune et très faible. Il doutait qu'il s'en sorte tout seul. Mais peu importe combien le chaton avait besoin de Benita et Roy, il est vite devenu évident qu'ils avaient aussi besoin de Midnight. Il est devenu l'enfant qu'ils n'avaient jamais eu. Ils aimaient beaucoup le chat, et comme ils avaient maintenant quelqu'un pour s'occuper d'eux, ils ont décidé de mettre de côté leur projet de faire un enfant. Moins d'1 an plus tard, Benita est tombée enceinte pour la 4e fois. Alors que la plupart des gens considèrent les chats noirs comme un porte-malheur, Benita savait que Midnight était son porte-bonheur. Cette nouvelle inattendue a rendu le couple très heureux. Mais ils étaient aussi terrifiés. Ils avaient déjà fait 3 fausses couches et avaient peur de devoir en vivre une 4e. Ils ont essayé de ne pas trop s'emballer, bien qu'attendant avec impatience chaque visite chez le médecin. Les visites chez le médecin se passaient très bien et le couple a commencé à avoir un peu plus d'espoir. Et la 4e fois a été la bonne. Benita a donné naissance à une fille en parfaite santé. Ils ont décidé de l'appeler Stacy. Ils avaient attendu si longtemps ce moment et pouvaient enfin tenir leur petite fille dans leurs bras. Une seule chose les préoccupait. Comment Midnight réagirait-il ? Depuis 1 an, ils avaient donné au chat tout leur amour et toute leur attention. Et maintenant, ils devraient partager cela avec quelqu'un d'autre. Une fois à la maison, Midnight s'est précipité vers Stacy. L'inquiétude du couple a vite disparu, car il était très clair que Midnight aimait Stacy, et il l'a immédiatement accepté. Midnight est même devenu une sorte de garde du corps pour Stacy. Jour et nuit, il veillait sur elle. Peu importe où le bébé était, Midnight y était également. Ils dormaient même dans la même chambre. Roy et Benita étaient ravis que leurs 2 enfants s'entendent si bien. Mais ensuite, quelque chose de terrible s'est produit. Lorsque Stacy avait environ 6 semaines, elle est tombée malade. Ses parents l'ont emmenée à l'hôpital, où on leur a dit que Stacy avait juste un rhume. Le médecin leur a assuré qu'il n'y avait pas de quoi s'inquiéter. Mais était-ce la réalité ? Les Rogers sont rentrés chez eux. Il était tard et ils ont mis Stacy dans son berceau pour qu'elle s'endorme. Les parents de Benita étaient en visite dans la maison et ils regardaient tous la télévision ensemble dans le salon. Un peu de détente après une journée aussi mouvementée leur ferait du bien. Bien sûr, ils ne savaient pas que leur journée était loin d'être terminée. Pendant ce temps, Midnight se comportait de façon très étrange. Elle essayait constamment d'attirer l'attention de Benita. C'était très inhabituel. Au bout d'un moment, Midnight semblait avoir abandonné et elle est sortie du salon. Tout le monde était assis dans le canapé quand un bruit inquiétant est venu de la chambre de la petite fille. Ils ont immédiatement cessé de parler pour écouter attentivement afin de définir l'origine du bruit. On ne voyait rien sur le babyphone, mais il semblait que le son étrange était un mélange de gémissements et de cris. Benita s'est précipitée vers la chambre pour comprendre ce qui se passait, et elle a ensuite découvert quelque chose qu'elle n'oubliera jamais. Lorsque Benita est entrée dans la chambre, elle a vu Midnight miauler dans le babyphone. Ce comportement était incroyablement étrange, et elle a commencé à paniquer. Elle a regardé Stacy et a constaté que celle-ci était bleue et qu'elle respirait à peine. Benita était terrifiée à l'idée de perdre sa fille. Roy les a rejoints, et en un rien de temps, ils étaient tous dans la voiture, en route vers l'hôpital le plus proche. À l'hôpital, on leur a annoncé que Stacy souffrait d'insuffisance respiratoire. Heureusement, les médecins ont pu lui sauver la vie. Les médecins ont dit à Benita que s'ils étaient arrivés à l'hôpital quelques minutes plus tard, Stacy n'aurait pas survécu. Midnight lui avait donc littéralement sauvé la vie. S'il n'avait pas miaulé dans le babyphone, il n'aurait jamais découvert que Stacy était gravement malade. Benita et Roy seront éternellement reconnaissants que Midnight soit venu chez eux cette nuit-là, à la recherche d'un endroit où vivre. Le petit chaton
a non seulement comblé un vide dans leur vie, en les aidant à traverser une période difficile, mais a également sauvé la vie de leur fille. Oprah a même partagé l'incident sur sa page YouTube et des milliers de personnes ont commenté sa publication. Quelqu'un a dit « C'est pour ça que je suis fier d'être une dame aux chats. Ces animaux sont de vrais anges. » Quelqu'un d'autre a dit « Les chats ressentent lorsque quelqu'un souffre. Certains animaux sont vraiment des protecteurs pour les bébés. Je l'ai vécu tant de fois. » Que pensez-vous de l'instinct de ce chat? Dites-le nous dans les commentaires. N'oubliez pas de liker cette vidéo si elle vous a plu, de vous abonner à la chaîne et d'activer la cloche de notification pour ne manquer aucune de nos prochaines vidéos.